2020 li akhok chuimeira kaja 2019 wui eina ngareichā leifa. 2019 eina 20 wui khangatei leida lei kho. 2020 wui va zat rārāda lei. Chiva china 2020 wui paokaphāna, makhanangla. Paoyo hi ithumwui leikashiya yaokahomana thānlaga athum group akhana kapikashokna. Hiva hi mi kachungkhali somida lei, ramvak pamda khaleibinglila athumna kapā samphanglaga ringphānai da hānga. Ringkaphā akhana hili semda khalei committee bing hi aming paida matheithāda mahāngthuka. Yaokahomana thānlaga pamda khaleibing chi Bangalore li changmei pamda leiya. Chieina kachungkha ningshi. Aman hi shākha hangphangāna china. Katongana kakatom sāda lomilu. Ithum Tangkhulnao hi lairik kakapili ngazanda leiya. Chieina katom khami sāda lomilaga, ithum Tangkhulnaowui lairik kakapi hila shāngmeida reisang khamei ngasāranu. Arui atam tharan paoyo hi Avā Varivara naomayara Manglā Katharawui mingsingda ina release kasāna. Chao, kapi Mister Dyer saikorana pam. Laga hiwui khare copy hi ani angai Fairy shi avali mingaida lei, hivak rāmila cho. Ajawui cake, New Year wui cake hi Lumminao Khamrangna chikat khamina. Chivangla shapang phemis cho, Lumminao Khamrang. Kumthar sāhaokida ina matuingai hi success kaji matangli matuingai china. Bible text lila ringa, kachungmeida tuipongpa hili rinlaga matuiga. Ina ungkasā sāga. Varivara iwui pangshap kali leikhala? Na mazangakha khamasai ngasāda leiya. Nawui ngachon khami, nawui ngaso khami tāshungmilu. Tui hili pangshap leihaokida, mathingrik eina matui kashap, nganākhui kashap chi ithum saikorali sangmilaga, kumthar hi pheipāng ngavenglāk eina, thangmeilāk eina, karvā ngasakmilu da seihā kasāna. Nawui ngachon khami, ngaso khami china aruila pangshap ngasāga. Jishu ming china rimeikapranu. Amen. Ithumwui kharing kharakli success sāngaisāra wo. Kha khili success kasā hoshi? Kashānglila, pangshap kasinglila, aruihon khanuithotbingna yangda khalei khangareo, Messi ranu, Ronaldo ranu, Nadal ranu, or chi maningakha laa sātheilāk eina, phaolāk eina leida khalei, ithumna yangkāda khalei, Taylor Swift ranu, Justin Bieber chila, athumbing ranu. Hithāda mirin ringda khalei hina ithumwui vangla success kasā kajipa chi, chipa china jisila. Arui ina hāngtāda khalei saikora chili ngarumda khalei akhana khikhala jiakha, pheisāwui pangshapla zangda leida. Success kasā jiakha ithumna yangkāda khalei chili lanla zangda leiwo. Lan hiva nana thangmeida lumsangda phākha samphang phalungra. Lan singtheilaga mashichin katheila leiya. Varivarali theilaga lan mashichin katheila leiya. Varivarali matheilāksai chilala, lan shichin kathei lei ko. Kha nawui lan chi morei masāla, sokhami ngasāngasaksei jihaiakha, Varivara kathei eina rāya chiva chiva. Success kajina. Ithumna kathei eina Varivarana kathei chi ngaraichā sārala? Varivarana success jiakha khili yangda leira? Kathāda nap onda leira? Kathāda measure sāda leira? Ina aja matuikhangai pa. 2020, nathum saikorali success kasā mirin ngasāranu kaji ina hāngngaida khalei pa hi. Varivarana nali lemmet mida khalei, ot ngarut mida khalei, Vareli shitkasang mi akha ngasāda lemmet ngatei ngateida mida lei. Chiva chi ungkashung ngasāranu jina. Iwui seihā khon, ina matuikhangai aja tuipong china, nali mida khalei lemmet chi, nali mida khalei ot ngarut chi ungkashunga kum ngasāranu. Mai, Vareshi akha ngasāda atam kachida ithumna hotnashonki kaji chiva, Varewui zakyui ngaruikhamei, ithumwui phasā tharkhamei, holy sākhamei chi papama. Kha ina tuipong aja success li focus sākhangai pa hinava, nali lemmet mida khalei chi ningyāng unglāk eina mangā khavā ngasālu kajipali matuika. Khiwuivang eina Joshuawui text 1 wui 5 eina 9 kapanghao. Mirin success kasā kajiwui pongli, Joshuali Varivarana hāngkahai tuiyārbing hi, ithumwui kharing kharakli shikachin atam tharan, ana mangā vākahai thāda mangā khuipaida leiwo. Khare text li 5 eina 6 li yangsa. Hili yangngaida khalei pa, pingmeida, malung zangmeida, pingmeida malung zangmeilu jilei dei. 5, 6, 7, 8, 9, hili kathum chi hāngda leiya. 6 lila, 7 lila, 9 lila, pingmeida malung zangmeilu. Ithumwui mirinli malung kaping kaji hi darkar sālākda leiya. Khangareobingli yangna, athumna ngareokhavai apam chili zanghaora jiakha headphone zangda, laa nganā mamānlaga, khangachee katharing chi khuithui ngasakhailaga zang khangareoda. Kala athumbingla ning mararkhavai sāya. Athumli interview kasā atam tharan nganāina, iwui ning hi yuikashap ning zangda lei kho da athumna hāngpapamda. Ithumwui malung kaping hi khangareolila darkar sāya wo. Kala ithumna football khayang kachungkha zangda leiya. Football khangareola phaningvā hanglu. Home ground li khangareo hina advantage leimeida. Katei apamli khangareo eina nawui home ground li khangareo atam tharan awui kathem chi suitāda leila, masuitāmada. Kha malung pingkhameiwui vang eina ngareo kashapda. Ina khangama, i khangama kayanga UFC. Hili tamkakhui akha, khi tamkhuida lei. Ngamolaga phaolāk kahaibing, aming record mathāda khaleibing hi, shur kathei, kathak kathei, thangkhamei mangna maningla, mina shurlaga, poshailaga khāng kathei pa china phaomei wo. Nana shur theilāk sālapai, kathak theilāk sālapai. Kha nana, nali mina shur khaleoda, miwui kashur chi makhāng theiakha, lak kongluihaiakha, maphaora jidala. Chikathā mibing chiva, apam akhali maikhayā samphang, apam akhali maikashi samphang. Kula shilāk eina akhapana shurkhuihaiakha kongluihai, kongluihai jiwo. Kha nganingtitda leikashap pa chiva, shur kathei kathak kathei mang maningla, ali shurlala nganingtit kashap pa china chungkhamei khayui kaji ana samphang jida. Ithumwui mirin hili hithā papamei. Mirin pheikar zatda khalei hi ngavenglāk eina zatshonra machimkho, Varivarali kathei eina. Ringkaphāla samphangra, ringkashila samphangra. Kha Varivarana nali lemmet mida khaleina da, ot ngarut mida khaleina da. Ringkaphā atamlila, ringkashi atamlila, panglāk eina nganingmit kajipa china mirin success kasā kajipa chi samphangki kajina. Iwuili shokkahai khararchan akha hāngga. Mipāli maringkaphāla khikhala maleimana. Bangalore Church li ministry rāzang thatarli, khararnao akhana ili apāngli rāsingkhuilaga corner li ngakhunvai wo. Nawui sari zakshinai. Nawui sari zakshinaida nali associate pastor sāda khalei hi makatomara da hāng jina. I chi atamli zang thathar sāhaida ning teona da pamsai wo. Wuk khanangna kahai. Chieina iwui ngashitmeikap kaji Ojā Mananli ina ho jina. Ojā Manan, iwui sari hi zakshinaola da hāng jina wo. Aya, ava ili mashithaomo. Ojā Manan sari va masātheitu. Chieina ana ninglumkhavai ili, ai, khi mathāmana. Mathāi, ta na khiwuivang eina ningchot haokhala da hānga. Ta chiwui atam chili i chi ning teona haokida malung mapingthuda ningchotna jina wo. Awui chukhamachu chi nguikho. Awui tui khamatui chi nguikho. Awui ning phaning chi nguikho. Aruila ngui papama. Kha ina i khalattali maringkaphāpanava, regret kasāpanava khikhala jiakha, khiwuivang eina chiwui atamli i chiyākha ning teosā kajikhala kajina wo. Varivarana ngasomida na otpam chi zangsingda khalei maningmala? Khiwuivang eina Victor Zimik, chiwui atamwui kum chili ringkasā Victor Zimik, na khiwuivang eina ning chiyākha teohao da arui ina phaningkhui chi. Khamathā eina machukvāna. Honda iwui ngazanda khalei chi ana hāngmilaga, ngazanda khalei chi mashungkhuisā chi chiva, phaningkhui theilaga sākhuisā chiva, awui vang kankhanāpa maningla, iwui vang makannāmeimarala? Chithāda machukkhuiki kajina wo. Chieina ina thang hānghai chi china. Iwui ningli ngavenghaida hāngkashapna. Ali maringkaphāla khikhala maleimana. Kha ina nathumli hāngkhangaipanava, malung ping phalungra wo, ning hak phalungra wo, ningla positive ngasā phalungra wo. Nawui khangazanpa chi mashungkhuilaga ringsā chi chiva, nawui vang phākhameina wo, awui vang phākhameipa maningla. Honda ali ningshida lei aruipaliva. Ila sari teokha sātheimeira. Iwui suit la mathāda leiya. Chiwui atamli ning haksā chiva, ning sākazippa maleila, malung zangmeida ot sāda leira dei, shānkhuida leira dei. Paulwui chithi eina ina tamkakhui shānkakhui kayākha china khikhala jiakha, Paulna phātopli zangda leilaga, Philippians chapter 1 chi pāyanglu. Ali mi kaikhana yangshat kala mikpai kashi eina, kala ana phātopli zangda leilaga, ali chotmeikhavai da pao hākashokmi lei chi. Kala chi Paulna hānga, chikathā mi chi yonda lei kho da hānga. Kha thāsai chila Paulpana ning machotla ringkaphāpana khikhala jiakha, kathālala ina ringphāya, khiwuivang ringphāhao? Ili yuishida, Paul ili yuishida, ili chotkhavai sāsai chilala, athumna sāda khaleipa chiva, tuiyār shichinda khaleipa chiva, Jishu Khristawui pao khamathā chi hāshokda lei wo da kahāngna. Paulna ali sākazipa hailāklaga, mibingwui ningai makhamathā chi hailāklaga, ning khangui chi hailāklaga, athumna Jishu Khristawui ming singda pao hākashok vang eina ana mathāna, ringphāya da hāngda. Chithākha ithum Vareshinaobing hi Paulwui einala tamkhui phalungra, inala matheisā china. Ning hakmeida, positive sāmeida ringsā chi chiva, na khalattali pingkhamei, na khalattali sokhamei ngasāki kajina. Malung ping phalungra, ning ping phalungra, pangshap lei phalungra. Joshuali kahāng, pingmeida malung zangmeilu da hāngda leidei. Joshua pākhayang atam tharan chapter 1 li hāngda khalei Varivarana ali kahāngne. Kha hina khare maningdei, ali hāngda khalei hi, hina kakhanine. Hili hāngda khalei hiva Moses thihailaga, Moses thihaokida awui mahut shinkhavai Joshuali kapangkhuilaga, Varivarana, nawui ot ngarut hiva Canaan ngaleili Israelnaobingli thanzanglu, Israelnaobingli thanki kaji ngasāhaokida malung pingmeilu da kahāng kasāne. Kha rida Mosesna Joshualila hānghai chi tui chap eina hāngda lei. Malung pingmeilu, pingmeida malung zangmeilu, Varivarana nali ngasomishonre, ngachonmishonre da hāngda leidei. Repeat kasā ko, aruivali hāngda khalei hi. Thākha ningli akha machukngasakngaiye. Joshuawui khangazan chi malung makapingla? Ila khare eina Varivarali theisāye, kha malung mapingsā jine. Joshuala Varivarali katheimi ko, awuilila ngazanda khalei chi malung kapingla? Malung kapingvātda khaleila? Joshuawui khararchan yangse. Canaan ngaleili Israelnaobingli thanzanglu kaji eina, manglārin mang eina Canaan ngaleili laksāda vāzanghaoki kaji maninglu. Joshuawui mirin shongza yangna, rai ngarar, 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 ngararlaga, Israelnaobingli thanlaga, Canaanli vāthanzangki kajite. Chiwui mamangli ngararki kaji, rai kachungkha ngararki kajite. Kala Bible li khayang atam tharan Canaanli pamda khalei mibing hi raimi kapinga ko. Kala ana konungbingli ngamavāki kaji, rai sāvāki kajibing hi rai kaping ko. Chiwuivang eina khipāna thei, Joshua malung mapingsāthukida, Mosesnala, Varivaranala malung pingmeilu. Malung mapingakha rai mararmara, malung mapingakha Canaan ngalei mazangrarmara da kahāng sāsālu ante. Joshuanala chi papam eina malung pingda kharing atam tharan, rai kachungkha yuikakhui mirin ngasāye. Kha hili khamathā kapana khikhala jiakha, ina nali machihomara, kala mahorhaimara kajine. Varivarana nali malung pinglu kaji pamang maningla machiholākmara, da chili mathākhamei tuiyār vākhuisi. Vareshinaobing, ithumbing. Joshuali ot mida khalei, lemmet mida khalei hi Varivarana khamina. Varivarana ali lemmet khami ngasāhaokida, ot khami ngasāhaokida, Varivarana awui vang ngararmiwo. Jerichowui chi yangna, Jericho konung kathāda khui. Varivarali shitkasang manga eina, tala khonglaga kuilaga Jericho zangkhuishapda leida. Varivarana mangachonmida leida. Joshualila ot chi Varivarana khami ngasāhaokida, lemmet chi ana khami ngasāhaokida, Varivarana ali ngachonlaga khayui kaho mirin kachungkha samphang ngasaka. Vareli shitkasangnaobing, na ili lemmet mida khalei, na ili ot mida khalei hi mikumona khami maningmana wo. Na ili lemmet mida khalei hiva Varivarana khamina wo. Chiwuivang eina malung pinglāk eina ithum hi ringsa, ning ngavengmeida, mathānmeida ringsa. Nana khangarar mang maningla, Varivaranala ot chi ungshunghaihaokida, nawui vang Varivarana ngararmida leiya. 2020 hili plan kachungkha semngarokda leira. Marakhaliva yangvālaga matheithuda malung kharingla leisālapaiya. Yangvālaga matheithuda ringkaphāla leisālapaiya. Khangacheela leisālapaiya. Kha malung pingmeida ringvāsa. Varivarali shitsangmeida ringvāsa. China sokhami ngasāra. Abrahamwui khararchan maphaningda lei. Varivarana ali kasoya. Nawui naomayara Isaacli vāphu phayālu da hāngda. Abrahamva shitsang haokida Isaacli khuiphunglaga phu phayākhavai zatvāya. Hanphut pamla vāshung haira. Apong akhala maleirang kho. Hanphut shimli semkahaira. Naomayara Isaacli pheipāngli khalaplaga phu phayākhavai apam chili haira. Abrahamwui shitkasang athishurda ana khai khuishoklaga nao chili tothatkhavai sāya. Chiwui atamli ali Varivarāwui akhon chi, kazingraowui akhon china hānga. Masālu, nawui shitkasang ina theira. Yangvālu, yaovā akha leidalei, chiva chi phu phayāthuilu da hānga. Iwui shitkasang ngazan haokida, kala nathumna shitkasang ngazan sākha, 2020 yangkhavā atam tharan, mathingrik eina matheithuda, khangachee kathring leisālapai. Plan kachungkha semsai chilala matheithukida, khangachee kathring leisālapai. Kha tui hi ina repeat sāluishitke. Lemmet hiva Varivarāna khamina. Awui purpose leihaoda khamina. Nana matheivāsai chilala, apong leisāshonra. Abrahamna hanphut pam vāpamhaisai chilala, khikhala matheimana kho. Kha apong leisāpapama. Varivarāli shitkasang kaji hi, ithumwui phasā malung kaping mang maningla, Varivarāna nali ngasomira kajiwui malung kapingpa chi, hila zangdalei kho tuiyār hi. Joshualila, Abrahamlila hāngda khaleipa hi, malung pinglu, Varivarāna ngasomira kajipa hi, phasāwui kapingpa, malung kapingpa mang maningla, nawui shitkasangwui malung kaping, Varivarāna ngasomira kajipa chi chili kahāngna. Varivarāli shitkasang kaji hi malung pingmeida ringsa. Varivarāna ithumwui vang atam kachida ngachonmishonra. Lemmet kaji hiva Varivarāna khamina. Success sāki kaji hila Varivarāna ngachonmiki kajina. 7 eina 8 chi yangsa. Hili ina yangngaida khaleipa, vākatang chili yangna, 8 li. Shongfa mataisangda nana maikhayā sangphangra, success kasā sangphangra kajina. Kha hiwui atung hili ning ngasharmei kapai tuiyār zangda lei. Malung pingmeilu Victor, Varivarāna ngasomira chieina, ina malung pinglāk eina Varivarāna ngasomira da kharing atam tharan Varivarāna ngasomihaoki kaji mang maningma kho. Hili hāngda khaleipa, nana malung pingki kaji, kala Varivarāna ngasomiki kaji chi khikhala jiakha, text wui athishurda, ain tui chi jiakha Varivarāwui tui chi nawui khamorli mazatthui ngasakalu, nawui khamorli leishonlu jina. Kala ain tui chi, Varivarāwui tui chi ngashunla ngayāla nawui wuklungli haishonlu jina. Kala kakathumali, nawui khamorli ain tui hailu, wuklungli ngashun ngayāla chukmachut hailu, tui chiwui athishurda pheikarkarlu jina. Athumwui tuiyār chi mathānada leida, ina kahāng atam tharan. Malung pingmeilu, Varivarāna nali ngachonmira, nganā phānhaira. Text wui azing pākhayang atam tharan, Varivarāwui tui chi nawui khamor eina machuhaialu. Nawui wuklungli ngashunla ngayāla machukthailu. Chithākha nana pheikar kakar atam tharan Varivarāwui ningkachāng lungli karshapra kajina. Varivarāna nali lemmet mihaisai chilala, Joshuali Varivarāna somida, Israelnaobingli thānlaga rai kachungkha yuingasaklaga, Canaan ngalei vāzangngasakra chisai chilala, ningkhami leida leiya. Varivarāwui tui chi awui mirinli, awui kharing kharakli leiphungki kajina. Ithumwui mirin hila malung pingmeida, hotnāmeida, ngachangkāmeida ot sāphalungra. Varivarāna ili lemmet misai chilala, Varivarāna ili somira chisai chilala, ina mahotnāakha, Varivarāwui tui chi iwuili maleiakha, kathāda success kasā samphanghaora? Canaan ngalei hi Joshuali mang mira da mahāngsāmada, Mamang mamanglila Canaan ngalei hi mira da Israelnaobingli ngashithaisai. Kha mavāzangrarla Joshuawui thot hili vāzang kashapta. Lemmet hi ithumli misera, ungshung ngasaksa, mangā vāngasaksa jiakha, Varivarāwui tui hi ithumwui wuklungli, ithumwui kharing kharakli ringvāki kajina. Varivarāwui tui hi pangshap leiya da ina hāngphāphā sāi chilala, hāngkachangkhat sāi chilala, ithum shitsangsera, Vareshiwui rinli ringkakā mi ngasāhaokida. Kha Varivarāwui tui hi ithumwui vang kathāda pangshap leingasakshi? Pangshap chi leira kho, kha shitkasangnaobingli kathāda leingasakshi khala jiakha, awui tui chi ngashun ngayā ithumwui wuklungli hailaga, tui athishurda kharing atam tharan pangshap leiki kaji kho. Joshuawui mirin athishurda, awui akup lamshong, ana Israelnaobingli hānga. Varivarāwui tui ain hi, Moseswui ain chi nathumwui mirinli singkazak zaklu da hānga. 24 li lastly ana kahāng akha leipapamda lei. Ithumna awo ayiwui eina haophoklaga khorumda khalei Avā Varivarāli khorumlu da kahānga. Nathumna, ithumna awo ayiwui eina khorumkharā Avā Varivarāli kapangraga, or maningakha, Amor ngaleili nathumna pamlaga khorum kasā ali khorumra da kapang ngasakta. Chili Joshuana kahāng tuiyārpa china, iwui vangva, iwui shimkhurwui vangva, ithumna awo ayiwui eina khorumda khalei awo, ayiwui eina khorumda khalei Avā Varivarāli khorumdara da hānga ana. Chithākhameinala, Israelnaobingnala, Joshuawui kathān chi yanglaga, pangshap chi theikhuilaga, athumbingnala ali khorum papamra da hāngpapama. Joshuawui mirin hili rai kachungkha yuikakhui, success kasā hi kachiwui eina rākhala jiakha, ali ningmikahai Varivarāwui tui chi singkazak zaklaga kasā atam tharan mirin success kasā hi samphanga. Ara ithumbingli machuk yanghaosa. City li pamda khalei ithumbing, nawui otpam chi machukvāyanglu. Iwui otpam hi machukvāyanglu. Awui otpam hi machukvāyanglu. Hili kathāda Varivarāwui tui hi shichinlaga mirin success sāpaira khala? Joshualila phaningvāyanglu. Canaan ngaleili vāthanzanglu kaji atam tharan, ana ngararki kaji chiva rai mangararvāda leilaga. Kha Joshuana kathāda sāda lei? Canaan ngaleili vāthankazangki kaji chi, Varivarāna raimibing hili hithāda train sālu, raimibing hili hithālu da mahāngmana. Canaan ngaleili vāzangkida khalei chili rai kachungkha ngararvāsai chilala, raimibingli instruction mamila, raimi hithākha phāmeira machila, Varivarāwui tuipa khamina. Hiwui eina tamkhuishikhuipai chungkha leida lei. Ithumwui mirin machukkhavā atam tharan, nawui otpamli, nawui parlour li, nawui dukanli, Varivarāwui tui shichinpai leila? Connect sākhavai apong matheisālapaiya. Kha Joshuawui eina tamkhuisa. Thangthangwui kharing kharak chili, Varivarāwui lukhamashanli kashi polaga, Varivarāwui kahāng nganālaga, rai ngararlaga, phasāwui rai ngararlaga, yuikakhui samphang kho. Ithumbing hila, nawui otpam chi machukvāyanglu. Nawui otpam hi parlour ngasālapai, store li ngasāla, hotel li ngasāla, apong call center ngatei ngatei ngasālapai. Thangthangwui mirin hili, Varivarāwui tui china pangshap ngasālaga zatvāhaiakha, success kasā kaho hi samphanglākra. Jishu Khristana kahāng akha lei. John chapter 14 li John na record sākahai. Wuk makhanangalu, Varivarāli shitsanglu, kala Jishu Khrista ilila shitsanglu. Avā Varivarāwuili kā kachungkha lei da hānga. Varivarāli shitkasang hiva, ithum mikumowui kharing kharakwui shongfa kasem mang maningla, manglāwui shongfala semkahai kho. Marakhali ithumwui chukkhamathāli hithāda rāya. Bible kapā hiva, manglāwui shongfa mangngaida da phaningsāya. Mathingmeida machuksai, Joshuawui khararchan yanglaga, Bible kapā hina, manglāwui shongfa leikasā mang maningla, phasārinwui shongfa hila leipapam kahaina. Success kasā chi chila chili leikahaina. Varivarana ningkachāngpanava, ali shitsanglaga, malung pinglaga, Varewui tui china nawui vang ki sālaga okathui kaji chi ningkachāngna. Ithum mikumowui success kasā kaji hi okathuiwui standard eina yangsila, Bible quote sālaga hāngluishitke. John rahikmi, Luke chapter 7 verse 27 li kapisang atam tharan, yanglu, iwui paophungmili nali rida chihoi, ana nawui shongfa rida ngarānmi. Ina nathumli kahāngna, shanaona kapharāwui ngachaili Johnli reikhamei khipākha maleimana da hānga. Shanaona kapharāwui ngachaili Johnli reikhamei khipākhala maleimana chi. John kathāda thi, naoshinao kateonao akhana dance sālaga, awui ningkachāng kapo atam tharan, Johnwui akui rimlaga thihaoda. Johnwui kharing kharak hi success sāda leila? Akui rimlaga maishilāk eina thikahai success sāda leila? Mikumowui eina khayang atam tharan. Kha Varivarāwui eina khayang atam tharan, Johnwui mirin success masā. Jishu Khrista aming matheichaoranglaga, Johnna rālaga, shongfa sāmathāmilaga theingasakmeiya. Varivarāwui eina khayang atam tharanva, Johnwui ot ngarut hi kupsanghaowa, success sāhaowa. Vareshinaobing ithumna phap tāki kajipava, nawui mirin success kasā kaji hiva, Varivarāna nali lemmet mikahai, ot ngarut mikahai, ungkashung kajili success kasā ko. Kakhaneli Paul, Paul jiakha theipaikhamei leida lei. 2 Timothy wui chapter 4 verse 6 li kahāng, iwui vangva ili shaothatki kaji atam nganaihaira, nganailāk haira. Kala iwui apāng, iwui kapāng atam rāhaira. Ina kaphā khangarar chi ngararhaira. Yongki kaji chi yonghaira. Kala shitkasang chi ina mayonhaira jilei de. Paulwui ningchuk machuliva, ana sāki kaji chi, Varivarāna ali lemmet mikahai ot ngarut chi ningyāng tongda sākhuihaira ko da hāngkaphat tuina. Kha awui kathi hi mathāda mathimara da ala theipapama. Mikumowui eina khayang atam tharan Paul la mathāda thila, Paul la mathāda mathim ko. Maishilāk eina thiya. Johnwui einala, Paulwui einala, tamkhui kapai khikhala jiakha, mirin success kasā kaji hiva, nawui lemmet chi mathālāk eina singlaga reikasang chili kahāngna. Ina thang nathumli hāngkahai, 2020, nathum saikorali success kasā ngasāranu kaji chi, nali Varivarāna mida khalei lemmet pa chi success kasā ngasāranu da ina kahāng kasāna. Kala chinala iwui seihā khon ngasāngai china. 9 li, pingmeida malung zangmeilu da ina nali makasomala, mangacheilu. Kakhanangla makhananglu, kaja nawui Proho Varena nawui kazatzat pamli ngasomira da hānglui papamda lei. Varivarāna nali ngasomira jihaokida, nawui ot katonga ngaveng ngasakhaora kaji maningna. Nawui shitkasangla chāng yangra. Kachotla samphangra. Ringkashila samphangra. Khamathāla samphangra. Zakkashila samphangra. Kachiwuili khetkhana chi khikhala jiakha, Varivarāna zangmida, ngachonmida lei kajipa china khetkhanana. Ithumwui mirin hili Vareshi sāngasengsai chilala, Vareshina chisai chilala, khetkhana akhamang leira ko. Varivarāna ngasokhami, Varivarāna zangkhami, kala Varivarāna mazangkhami, Varivarā makazang kaji china khetkhanana. Lemmet ungshungsei jiakha, Varivarā kazang kajipa chili kahāngna. Varivarā kazangpa chi ngasāsersei. Jishu Khristana krush tungli pamda leilaga, khanaowali kahāng, "It is finished," da leida. "It is finished." thihaora kajili kahāngna. Good Friday lila ithumna mathālāk eina khanganā samphangda leira. Awui phasā hi Avā Varivarali mikasang mang maningla, Avā Varivarana ali ot ngarupmi kahai chi kupkasang chila kahāng ko. Awui ot ngarup kupsang haokida, kupsang haira da kahāngna. Ithumwui mirin success kasā hi, kachichāli Varivarana mikahai ot ngarup lemmet chi mathālāk eina kupkasang chili success kasā kahona. 2020 hi thangmeilāk eina, ningasharlāk eina phaikar zangsa. 2019 machukvāyanglu. Khipā mamei ningyāng unghaira. Chiwuivang einala ning mateosa. Kha 2020 hiliva khipākhala ningyāng maungmana kaji masāhaisa. Varivarawui tui hina mathingrik eina ithum saikorali hāngmida lei. Malung pingmeisa. Na ili lemmet mida khalei hiva, na ili kasem kasā kha Varivarana khamina. Pangshap leilala leimeikap kaja ana khamina. Ot ungshung ngasakngaida khalei hi, ina mang ungshung ngasak khangai pa maningla, Varivaravana ungshung ngasakngai meikharda khaleina. Varivarana na ili ngasomida lei. 2020 success kasā mirin ngasāsa. Nathum saikorali Varivarana somiranu.